Baengh orn oc mienh muoz-doic aac. Ih hnoi yie se maaih ziangh hoc nongx zueiz jienv naaiv cie nqa'haav nqaang naaiv, mingh qiex maengx mienh nyei ndeic, mangc mienh nyei ndeic nor. Yie se da'naaiv taux naaiv dauh gorx nyei ndeic ziux deix naaiv bun mienh camv mangc oc. Ninh mbuo nyei wuov, ninh mbuo heuc durian nor. Duqv mbuo nyei mienh waac daaih mv maaih, mbuo America waac gorngv heuc durian nor. Naaiv durian ndeic. Zanc naaiv ninh mbuo zoux jienv naaiv norm liuh naaiv hietv jienv naaiv, zoux daaih yaauc nyei. Ninh mbuo nyei ndeic hnangv naaiv, zuangx daaih hnangv naaiv. Gaax mangc gaax jiex maengx wuov biouv zuqc cuotv daaih. Biouv cuotv daaih naaiv. Dangh wuov gaeqv daaih seix, seix mangc gaax. Ih hnoi duqv ziangh hoc longx wuov, weiv mbuo caux jienv wuov farm, caux jienv farm taux naaiv, daaih yiem naaiv คลองลาน lorqc, lauh deix aqv. Liuz คลองลาน กำแพงเพชร Janx-Taiv deic-bung. Liuz mv baac daaih taux naaiv yiem naaiv lauh lorqc, mv baac mv duqv buangh ninh mbuo. Ih hnoi se maaih ziangh hoc longx. Naaiv วันที่ 6 เดือน 6 orqc. Liuz faaux naaiv suonx daaih nziaauc. Liuz dorh jienv ninh mbuo fu'jueiv i dauh ninh i hmuangv caux jienv liuh. Faaux naaiv suonx ทุเรียน maaih i ziex diuh hnangv lorqc. Gorngv suonx mv baac maaih i ziex diuh biouv hnangv. Deix zanc nyungc oc, naaiv ทุเรียน naaiv. Mbuo caux Janx-Taiv heuc hnangv. Mbuo aengx caux Janx-Kaeqv heuc liuz linh biouv nor. Liuz faaux naaiv ndeic daaih nziaauc. Liuz ninh mbuo se daaih naaiv nqapv fangx daaih naaiv nziaauc daaih buangh yiem naaiv duqv buatc naaiv. Gorngv ziux daaih bun mbuo mienh muoz doic orqc, yietc zungv se duqv buatc. Mbuo mv baac daaih mv gaengh zoux jiex lorqc, jang, wuov, jang hoqc zuangx naaiv duqv 10 hnyangx. Nyei hnoi เดือน 5 naaiv, เดือน 5 naaiv ครบ 10 hnyangx liuz, aengx lengh mv deix i ziex hnoi. Naaiv biouv se jang, naaiv ninh mv baac daaih duqv naaiv 120 hnoi, aav lamh deix taux maaih deix taux deix gaeqv wuov ndaangc, maaih naaiv ninh maaih yietc diuh ndiangx naaiv ninh mv baac cuotv mv nangc fih ndongc. Maaih deix ninh cuotv ndau wuov ndaangc deix, maaih deix nqa'haav deix dien. Naaiv ga'lang jang gaeqv maaic. Ih zanc naaiv maaic gaeqv daaih maaic 1 lo yietc norm naaic maaih hlo deix se maaih 50 lo, 7 lo. 1 lo naaiv maaic naaiv nyei 100 lengh mbaatv deix. Se daaih mbuox taux mbuo yie naaiv กำแพงเพชร oc, คลองลาน กำแพงเพชร oc. Yie Wuonh Zou Dangc oc. Dangc Wuonh Zou oc. Liuz yietc zungv oc, baengh orn oc, mbuo yietc zungv buatc liuz. Biouv naaic mbuo nor hiuv duqv zuqc naaic. Gox njongc aqv. Ov, naaiv gengh zuqc mborqv oc, mborqv mangc gaax gorngv. จริงๆ เนี่ย หนูให้ไม่ต้องเบาะหรอก แต่บวงใครก็ต้องเบาะไว้ก่อนไง เบาะตอนนี้ด่าไม่มี Maaih deix ninh hiuv mangc hiuv aqv oc. เออ หนูหิว ที่นั่งอะ Haiz daaih hnangv naaiv. Naaiv ทุเรียนเปรี้ยวนะ Kuv nyei naaiv gengh, gu'nyuoz yaac gaam yaac mbung. Maaih ninh nyei mueiz nyei, maaih mueiz nyei, kuv jangx gaeqv daaih. Haiz nor gorngv zueiz gorn, maiv nyungc haiz zueiz oc. Ninh nyanc mbuo naaic yie naaiv haiz zueiz nyei, haiz ninh qiex. Gorngv mbuo gengh nyanc ninh mv haiz hnangv naaic. Nyanc liuz mv haiz, gorngv mbuo tauv jiex mbuo haiz nor haiz zueiz nyei, mv haiz nyungc ga'naaiv. Naaiv mbuo gengh norm zanc haiz siang mv nangc maaih nziaaux ndaaih haiz oc naaiv. Gorngv ninh zueiz jiex ndaangc yaac njaeix, njaeix mingh nyanc im, ninh yietv im mv kuv nyei. Mienh muoz-doic aac, yie ziux duqv mbuoqc naaiv hnangv oc. Naaiv se mbuo mienh nyei ndeic yiem naaiv คลองลาน กำแพงเพชร, ziux deix hietv jienv naaiv bun mienh camv mangc. Ninh mbuo zoux daaih zuangx daaih nzueic nyei oc naaiv. Ok, laengz zingh taux mv dauh gorx naaiv, bun yie mbuo daaih ninh mbuo nyei ndeic daaih mangc. Laengz zingh camv oc.